айтымдардың сөйлі декен шекелі айтымдардың авторы. Ұлы сөйгі білен қарасыр бақы бейтарап Түркменстан дөлдімдің дұрлы көмзіні қормат білен дингленлен. Тавсидіме Мекан Атаевы, Мекан Жаны қормат білен. Шайдан дәп болшы ярым, бір Түркмен тойымызды, бір халы ипаламадың біде. Ядгер ойын Түркмен халк айтымдарларын башлайын мәшбуанлар. Ondan sonra той доғырамызды ауадан айтымдарымызды devam ediyorum. Yeah,